Cool Vibe member. All right, Koskakhulu Sivuyile. Molweni baphulaphuli. Sivuyela uba kule nkqubo waphinde uSivuyile September, member ye-Cool Vibe. All right, kanene ngomphi umkhuluwa? Uqalile. All right, Koskakhulu uyambona ngendlela. bangabawele ke mphulaphuli Cool Vibe ke bayacula umculo omnandi kakhulu kambe ke ingoma yabo siza kuyidlala kwalapha enkqubeni. Sivile ke madoda into ba ke niye na nominatewa ke kwi-awards ke i-6th annual Mzansi Arts and Media Awards kulona unyaka. Ngeyiphi i-category enifakwe kuyo? Yeah, it's the best musical group. All right. Nizimva njani now that ni nominated kwi-awards? Huyo ndithatha speak. Ithatha mntana. Oh yeah, hey, it's overwhelming. Iyasonwabisa kakhulu DJ Absa. Isenza appreciate nathi craft yethu iyasikhuthaza kakhulu. All right. Nicula umculo njani Vuyo? Futhi sicula i-Afro pop, Afro tech, Afro soul like Sunday session. Silapho futhi satshintsha saziyeka ikwaito. Alright. Ungathini Sivuyile kumphulaphuli xa umbalisela ngengoma eninazo especially ke ezaziwa kakhulu. Zeziphi ingoma zenu? Ingoma zethu ziya enhlizweni straight mntanami. Sibhala ingoma ngento ezenzeka kuthi, ngento ezenzeka ebantwini. Sinengoma ethi umhlobo wami, we performed it in so many gigs. Sinengoma ethi Ndifuna Wena Baby, the one we just released ngoku kule nyanga kaFebruary since ibiyinyaka uthando. It's a love song. All right. All right. Siyayazi into ba ke i-Cool Vibe ke inyanga yesibini kulonyaka. Ngokwezicwangciso zenu zithini plans madoda kulonyaka? Yeah, is to get more gigs and put ourselves mntakwethu. Uyaqonda sizifake ebantwini abazawusibeka ezindaweni. Uyandiva? Okay, so abantu abafuna ukunivotela for ezi awards okanye kwenziwa kanjani? Ningabachazela babenze njani? Yes, mntakwethu bangena bathi mama 195 to 4039. Yeah, khasiphindele Vuyo. Kayiphinde Sivuyile. Ndathi utshintshile msweni. SMS umama 195 to 40 439. Okay, zivala nini i-vote? Yeah, the closing dates of vote is 24 zikaMarch. Yes. And then i-awards zinini? The awards they are on April. I'm just not sure the date mntakwethu, but it's back April on the awards. All right. Mhlawumbe omunye umuntu njengoba ke sincokola ngoku unawo umnqweno wokusebenza kunye nani. Benza njani abantu abafuna ukucula kunye nani nabantu abafuna umusic wenu? Abantu abafuna just beat us up. Yes. No, no by inbox in any kind of way. Sharp na Facebook. Yes. We do have the Equal Vibe page on Facebook. They can inbox us partner for the features. All right. Kakhulu. Ngamawele ke mphulaphuli lana. So athethe into enye acinga ngokufana yonke nje into. Phambi koba ndinikhulule madoda, mhlawumbe sifuna ukwazi ngokwamaphupha enu, nifuna ukuzibona niphi. Masiqale kuwe ke Vuyo. Ngokwenene mntakwethu, if only nje we can be right there. Sisayinwe, we just want to be signed. Siphumelele mntakwethu man, sicule senze lento siyithandayo ngobomi bethu umculo. Okay. Sivuyile? Yeah. Kona iphupha elinye mntakwethu ukuzibona sisenqanabeni eliphezulu, sifumana ii-gigs esisenqanabeni eliphezulu. Nathi mfundini sirepresenta i-Eastern Cape njengabantu abazalelwe khona, sibonakalisa isakhono sethu. Ingalulonwabo olukhulu ezinhlizweni zethu mntakwethu. All right. Asinawuhamba madoda sohlukane singakhange simotivate ezinye imvumi, especially ezisanongena kwi-music industry. Vuyo, ungathini kubantu abasazamayo? Majita, bosisi, ninga give up. Iphupha aliyekwa nje usaphila.
cela uba into abazame ngazo zonke, especially these days ii-platform eze-social media, they should put their things right there. Uyabona, iphupha alityhafele. Yes, Sibuyile. Mntakwethu, the only way iphupha lakho lingazufezeka ngalo is when you stop. Xa ungakayeki mntakwethu lizawufezeka iphupha lakho. All I can say, put in the work, nisebenze, nizibeke out there. Like Uvuyo said, i-social platforms zikhona. Hayi bethu, akusekho mntu uzawukhala ngabani ngoku. Alright. Nkosi kakhulu ke madoda, masibulele ngexesha lenu. Nathi ke siyiVukani FM sininqwenelela ke impumelelo kwimizamo yenu. Siyabulela kakhulu Enkosi, apha enkosi Titsha Mzala. kubamameli bethu. Bangalibali uvota mntakwethu, bangalibali uvota. Ivosta kukhosta nje R2. R2 yini celela. Alright. Nathi weekend ni perform phi madoda, siyawuqala noMatch. Zikhona gigs ezizayo zenu? Yes, mfethu, we're hoping kule nyanga khona i-gigs ezizaba khona, but unfortunately ngathi azizuba lapho Eastern Cape this coming time, because nathi sesithethile ngoku asekho. Hayi. Alright, Hey. masibulele bantu ngexesha lenu. Shap ke Vuyo ungumkhulwane. Injalo mntakwethu, ndim unqokonqoko apha. Nkosi kakhulu mphulaphuli.